Hai guys, jumpa lagi dengan channel Dipan Siahaan. Bagaimana kabarnya di sana? Semoga sehat dan bahagia ya. Terima kasih yang sudah like, subscribe channel Dipan Siahaan ya. Salam sehat, salam sukses. Dan yang belum, boleh ditonton, disimak video ini. Kalau suka dan senang, bisa di-like, di-subscribe, dan dibagikan ke media sosial lainnya ya. Oh iya guys, ini channel Dipan Siahaan lagi ada urusan ini. Channel Dipan Siahaan lagi melayat ya ke rumah duka, ada saudara meninggal. Bagaimana kelanjutannya, ikutin terus ya guys. Pengharapan kita, tapi yang menentukan adalah yang di atas. Tuhan yang menentukan. Alani i ito, borungku, paunduk ma roham, golom ma ta, martangiang ma ho tu Tuhanta. Tuhan, molo on nama na dumenggan dibahen Ho tu amanami on, kenapa tidak, why not? Kenapa kita nggak bilang terima kasih kalau memang pada saat ini bapak kalian ini udah menang? Sakit yang selama ini sudah hilang. Udah hilang, nggak ada lagi. Dia udah pernah berangkat menuju Tuhan itu. Kalau saya secara pribadi, kalau memang Tuhan ini yang terbaik, kenapa tidak bilang terima kasih? Ada orang kan nanti marsiganjangi do umur jolma on. On nama na dumenggan. Molo on nama na dumenggan Tuhan, mauliate, ai parbinoto do Tuhanta. Dialap sian tonga-tonga. Di ho ito, memang ndang adong be na humantik molo marsirang sian dongan magodang iba marhite-hite hamatean. Ianggo di bagasan roham nian, ai hatop ma ho laho among. Boasa ingkon songon i, boasa songon i tompuna. Pangidoanmu do i. Alani, tetap do dohononku. Hami na ro dison nuaeng, parsatongkinan do. Parsatongkinan. Ianggo apul-apul na manongtong, sian Tuhan Jesus, sian Tuhanta do. Tusi do ho mangalu-alu. Tusi do pasadaonmu roham. Pargogoi au Tuhan. Dibahen Ho tu au. Dipangkulingi Ho au di sitaonon on. I do baenonmu di bagasan tangiangmu ito da. Pos do rohangku ito. Asa nion nangkin pe ianakkonmon. Boi muse ajar-ajaranmu. Molo sai holan laengkon do na pingkiranmu, suda ma ilum, tubu ma sahitmu, ndang berengonmu be ianakkonmon. Alani, ingkon pasadaonmu do roham, mungkin angka aha na hupasahat hami pada borngin on ndang tarjalo ho dope on. Dung pe ra sogot tapataru ma imana tu kana parsokit ma. Ai ndang ijabu be hape imana. Nga laho be hape imana. Dison ma na porlu gogo ma haporseaonta i tu Tuhan. Jadi i do sidohononku tu ho ito, mungkin ro dope hami di angka na mangihut manambai angka hata na uli, tarlumobi ala naung ro angka huria asa dihuti di antara pasahatonku ma hata tu hamu saluhutna keluarga. Harangan ni Simalungun ma inna, parsobanan ni Simamora. Sai hatop ma taring di hamu na lungun. Hatop ma dipasahat Tuhanta angka silas ni roha. Songon i ma sian hami. Antong asa ditutup. Jadi apa? Jadi songon i ma hata togar-togar na songon manungkol-nungkoli sitaonon na pinangkehon ni Tuhanta tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu hamu pinompar ni amangboru na tininggalhon nami. Jadi pos rohamu, marsogot, marnatampak do hami tarlumobi hula-hulamu dohot tulangmuna, di na laho paborhathon manaruhon amangboru na burju tu inganan paradianan siparsatongkinan i. Tong, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta, suang songon i nang keluarga na ro sian bona pasogit na di bagasan pardalanan dope, sai tiur-tiur ma pardalananna, dipadao Tuhan ma angka ragam ni parmaraan dohot parsahiton, tiur sahat tu bagas on, jumpang tarlumobi tu ibotongku dohot angka berenami dison. Tong, martangiang ma hita, rap mandok ma hita tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus. 9B juga. Tidak ada lagi tukar pikiran. Iya. Tadi aku udah. Tadi udah. Udah aku. Oh iya. Soalnya Ripan kerja. Oh, jam berapa? Ada rumah kira jam 7 lewat. Iya. Macet, macet, macet banget. Kasih penghiburan sama anak ya. Tumben lagi kau mau buat video. Jangan lupa berdoa sama Tuhan. Hah? YouTube nih. Apa? Kesehatan. Asal kau baik sama YouTube. YouTube nggak ada YouTube nggak. Iyalah, mantap. Kegiatan. Doain biar sukses ya. Dang lebih bebas, dang lebih bebas. Dang lebih bebas capek. Maruk 800 subscriber lebih dang. Ima tutu, punguan na marhut ni roha. Sadari on, marpungu hita dison, ima na maracara, naeng taruhononta ma annon lae on, bapa on, na tua-tua on, inganan parsatongkinan i. Namboru, to, ba, gogo ma martamiang tu Tuhan i. Pasahat ma tu Tuhan i. Jadi angka naha na pangidoan, terlebih tutu angka kesehatan, angka pasu-pasu na asing, laho mangodori on angka bere, ibere angka pahompu on. Jadi tegar ma ito, pasahat ito ma tu Tuhan i saluhutna. Songon i tu angka bere nami dison. Jadi sudah senang Bapak di sini, atau mertua, atau ompung, ya. Jadi kita yang ditinggalkan, ya, pomparannya dari anak mantu, ya, bere pahompu semua, baik-baiklah, ya, saling tolong menolong, saling mengasihi, supaya ini mama senang, ya. Ada dia gairah. Kalau dilihat ini semua kalian bersatu, ya. Jadi semua kita serahkanlah kepada Tuhan. Songon i pe hata sian punguan Siahaan, Tuhan ma na pasahathon saluhutna. Asa dohonon ma tutu songon didok ni natua-tua. Dolok ni Simarjarunjung ma inna parsobanan ni Simamora. Sude angka na lungun i sasalpu ma, sai ro ma angka na sininta ni roha. Ima tutu. Songon i ma hata sian tulang Siahaan. Horas, mauliate. Mauliate. Jadi di hamu amangboru nami, Raja Sihombing Nababan, lumobi ma keluarga na tinadingkon ni amangboru na burju on na naeng tarumenta pinanak pagabean siparsahutna. Ido namboru ito. On nama na terbaik dilehon Tuhanta. Jalo ma. Balga do pasupasu dipalumaon Tuhanta, dipasahat Tuhanta tu hita, molo hita porsea di Tuhan. Songon i nang di hamu amangboru na marhaha maranggi, dongan hamu namboru ibotohon. Lalu di hamu do angka ibebere nami on. Memang puas hamu. Tutu i do ito. Haol silang ni Jesus i. Ai hona ma ama di angka dakdanak na so marama. Simaraan. Mauliate godang ma hupasahat hami tu hamu tulang. Di denggan ni basamuna na marboru. Nunga dipasahat hamuna songon hata na uli, hata na denggan tu hami raja pamoruonmuna. Ima tutu na marpingkas nang jumolo anggi nami dijou Tuhanta tu lambungna. Asi ma roha ni Tuhan, sai digandai ma pasupasu tu hamuna tulang nami. I pe songon na hupasahat hami nangkining di hata nami na mangalusi hatamuna tulang. Asa martinangi ma Tuhanta Debata di sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu anggi boru nami dohot boru nami, hela nami. Asa tongtong dipargogoi jala nang hami pe tongtong arop roha nami di laon-laon ni ari on. Lam tu saluhutna, lam tu dengganna parsaoran ni hami bolongmuna maradophon hamu hulahula nami, tulang nami. Jadi di na naeng pataruhon pe annon hami manang hita tu inganan parsatongkinan i, tongtong do adong roha nami mangido tangiang tu hamu asa boan hamu di bagasan tangiang mardalan sude dohot denggan. Demikian juga kepada tetangga, lingkungan di mana bertempat tinggal almarhum, ucapan terima kasih yang tak terhingga kami sampaikan kepada ibu dan bapak sekalian. Kami sudah melihat nyata bagaimana perhatian yang luar biasa yang ibu bapak berikan ke keluarga dari almarhum. Kiranya keluarga yang ditinggalkan, baik istri maupun anak dan mantu, menjadi kekuatan bagi adik kami, istri dari almarhum, dan dalam menghadapi hidup, terutama dalam lingkungan di tempat ini, kami berharap Tuhan Yang Maha Kuasa membimbing dan meridhoi persahabatan yang sudah terjalin selama ini. Amin. Ini pun mohon doa. Dikala kami sebentar lagi hendak menghantarkan almarhum ke tempat pemakaman, kami harap doa dari ibu dan bapak sekalian supaya semuanya berjalan dengan lancar. Amin. Dan sedikit lagi, sebagai kakak sepupu, saya sampaikan kepada ibu dan bapak yang tinggal di lingkungan ini, andaikan semasa hidupnya almarhum ada perkataan yang kurang berkenan di hati ibu dan bapak, mohon dimaafkan. Demikian, mewakili keluarga, memberikan kata sambutan sekaligus ucapan terima kasih kepada ibu dan bapak sekalian. Nang tu hamu tulang nami, tulang rorobot nami, songon i ma asa pangampuon sian hami, boti ma. Semua. Jadi begitu, guys, ya. Terima kasih sudah mengikuti channel Dipan Siahaan. Salam sehat, salam sukses lah ya. Terima kasih yang sudah like, sudah subscribe, sudah support channel Dipan Siahaan. Dan yang belum, yang baru menemukan channel Dipan Siahaan, boleh ditonton, disimak video ini. Kalau suka dan senang, bisa di-like, di-subscribe, dan dibagikan ke media sosial lainnya. Salam sehat, salam sukses buat kita semua. Oke. Ya, terima kasih. Dah. Jangan lupa nonton video yang lainnya ya, dan jangan lupa nyalain loncengnya. Terima kasih.